Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut tikeraarnissaat qallilluinnalerpoq. Ukiullu aallartinneraniit ilaasumut akitsuut atuutilernikuummat kommuninut nunattalu karsianut millionerpaalunnik isertitsissutaassaaq. Kujataanilu aningaasat isertitsissutaasussat takornariaqarnermut tunngatillugu pitsanngorsaatinut ilaatigut atussavaat. Skibene og turisterne kunne allerede Taamaammat takornariartaassuarnut akiliuteqartitsisaleriasaarnerput taakkununnga aasaru malunnaataalereertussaassaaq. Sapaatip akunnerata 16-issaanni TV-kkut nutaarsiassiinissamut piffissanngorpoq. Arnat angutillu inersimasut assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniukkamik GSS pissartanngorput. Tamanna pillugu Qanoruup naalernerani takusaqarsinnaassaasi. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut tikeraartarneri qallilluinnalerpoq. Tamannalu kommuninut nunattalu karsianut millionerpaalunnik takornariartaammut ilaasumut akitsuusiinerup ukioq manna atuutilersinneqarneratigut isertitsissutaassaaq. Nunatsinni takornariartaammik tikittunut ilaasumut akitsuut 50 koruuni annerpaamik akitsuutigineqassasoq kommunit sisamat aalajangerpaat. Visit Greenlandip nittartagaani maannamut umiarsualivissinnissamut imaluunniit kisaqqanissamik nalunaarsukkat malillugit takornariartaatit 681 nunatsinnut ukioq manna tikissapput. Kommunillu ima isertitsinissartik naatsorsuuteqarfigaat. Kommune Qeqertalik affaannarmik akitsuusiiniarluni aalajangernermigut ilaasumut ataatsimut 25 koruuninik akiliisitsisalissaaq, taamaalilluni 217.000 koruunit ukioq manna isertinneqassasut naatsorsuutigineqarluni. Takornariartaassuarnit 18 millioner koruunit sinnerlugit kommuninut nunattalu karsianut 17 millioner koruunit isertitsissutaasussatut naatsorsuutaapput. Takornariartaassuarniiginnassaagut. Kommunit akiliuteqartitsilernermikkut isertitatik aatsaat aappaagu atorsinnaalissavaat. Taamaakkaluartoq illoqarfinni arlalinni takornariaqarnermi ukioq manna pitsanngorsaalereerniarluni Kommune Kujalleq aalajangerpoq. Umiarsuarni takornariartaassuarni ilaasut aningaasatigut kommuninut iluaqutaanerulernissaat Kujataani inuussutissarsiornermik suliffeqarfiup Innovation South Greenlandip takornariaqarnermi pisortaata Sara Woodallip nuannaarutigaa. Aningaasallu isertinneqartut paasissutissiinernut ilaatigut atorneqassapput. Vi håber, at når der er Takornariarfissaqqissut pillugit pitsaanerusumik paasissutissiisalernikkut takornariat illoqarfinnut ataasiakkaanut agguataarlutik angalaarsinnaanissaannut iluaqutaassasoq neriuutigaarput. Illoqarfimmi qiterpasissuini umiarsualiviinilu pisut taamaalillutik aamma ulaperuluffiujunnaarsinnaassapput. Kommune Kujalleq takornariartaassuarnit ukioq manna tikinneqarnerpaassaaq. Visit Greenlandip tikittussatut nalunaarsugai naapertorlugit Kommune Kujallermut takornariartussat 178.000-iunissaat ilimagineqarpoq. Ilaasumullu ataatsimut 50 koruuninik kommunimut akitsuut tikiffigiuminarsaanermut atorneqassapput. Vi er godt opmærksom på, at Takornariartaassuarnut akiliuteqalersitsileriarutta taakkunannga aamma piumasaqarfigineqarsinnaanissarput piareersimaffigaarput. Akiliutimik sumut atorneqarneri arajutsissagunanngivippaat. Taamaammat aasaru perusuersartarfittaarnissamut takornariaqarnermi sumiiffinni attaveqaasersuinermut aningaasaliissutinik ukioq manna qinnuteqarpugut. Pitsaanerusumik paasissutissiisarneq takornarianut innuttaasunullu aamma iluaqutaasussaassaaq. Tamannalu pingaartuusoq takornariaqarnermi pisortaq isumaqarpoq. Turistoperatørerne er meget glade for turisme. Takornarialerisut takornariat aningaasarsiutigigamikkimmi takornariaqarluaraangat qujaruttarpaat. Innuttaasunilli takornarialerisuunngikkaluartunit takornariat aamma qujarunneqarnissaat pingaartuuvoq. Ilaasunut akitsuummik iluanaarutit kommunini tamani aatsaat aappaagu atorneqarsinnaalertussaagaluit Kommune Kujallermi ukioq manna takornariarfissanut pitsanngorsaanerit malugineqaleriissapput. Skibene og turisterne kunne allerede Taamaammat takornariartaassuarnut akiliuteqartitsisaleriasaarnerput taakkununnga aasaru malunnaataalereertussaassaaq. Avatangiisimut aserfallatsaaliuinermullu akitsuut nutaaq malillugu takornariat 178.000-it Kommune Kujallermut umiarsuarmik takornariarpata 9 millioner koruuningajaat kommunimut isertinneqassapput. Inunnut pinerliinermi eqqartuussutit sakkukippallaarmata pinerluttulerinermik inatsit pillaanermik inatsimmik taarserneqartariaqartoq Demokraatit isumaqarput. Demokraatimmi tunngavilersuinerat naapertorlugu pinerluttulerinermi inatsit aallaavigalugu eqqartuussinerit sakkukippallaamik pineqaatissiinermik kinguneqartarput. Inunnut pinerliinerit soorlu kinguaassiuutitigut pinerliinerit, nakuusernerit, toqutsinerit toqutseriarnerillu assersuutigineqarlutik. Pinerluttulerinermi inatsisip pillaanermilu inatsisip assigiinngissusaat naatsumik nassuiassagaanni pinerluttulerinermi inatsit aallaavigigaanni pinerluuteqartup pinerlunnermini peqqutaa eqqartuussiveqarfimmit isiginiarneqartarpoq. Pillaanermilu inatsimmi pinerluut qitiutinneqartarluni. Nuup avannaatungaani akiani illuaraq ippassaq ikuallappoq. Nuummimi innuttaasut putsumik qernertumik takunnissimallutik ernumasut politiinut ualikkut kalerrereersullu politiit qatserisartullu aallarput. Apuunnerminnilu illuaraq ikuallassimasoq paasivaat. Kissarsuutip petroleuttortup qaarnera ikuallannermut peqqutaasoq politiini pigaartut pisortaata Anita Ostenfeldtip paasissutississutigaa. Illuaqqamik piginnittoq illuaqqamiissimavoq. Taannalu annikitsumik uutitersimagaluarluni nammineerluni Nuummukariarluni dronning Ingridip napparsimavissualiarsinnaasimavoq. Nunatsinni timmisartoqarfinnut qulimiguulinnullu mittarfiit nutaat pioreersullu ataatsimoorussamik nutaamik ateqalissapput, tassalu Greenland Airports mittarfeqarfiit. Aajunalu ilisarnaatissaat nutaaq. Allannguisoqarnerani mittarfeqarfiit ilisarnaataat uku tulukkat marluk Kalaallit Airportsillu ilisarnaataa una ilisarnaammik uuminnga taarserneqassapput. Taamaalilluni siusinnerusukkut aaqqissuussaanerit marluusut maannakkut ataatsimoorlutik nutaamik siunissaqalertussanngortut ilisarnaataat ataatsimoortinneqarlutik. Ingerlatseqatigiiffimmi pisortaaneq Jens Lauritsen tusagassiorfinnut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Ukiut kingulliit ingerlaneranni mittarfeqarfinni aamma Kalaallit Airportsimi sulisut pisortaasalu aaqqissuussaanerput sunniuteqarluarnerulersinniarlugu, pitsaanerulersinniarlugu, kattutsinniarlugulu ilungersorlutik suliniuteqarsimapput. Maannakkut ataatsimoortumik taaguuteqalerluni kinaassuseqalerlunilu siunissami Kalaallit Nunaanni mittarfinnik qulimiguulinnullu mittarfinnik sanaartornermut, ineriartortitsinermut, ingerlatsinermullu tamarmut siuttuulerluni nukittuffitta ataatsimoortunngortinnissaat piffissanngorpoq, tassalu Greenland Airports. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Siggartaatit kalerrisaarutit Israeli tamakkerlugu ippassaq, tassa sapaatinngorluni unnuaqeqqarsimatsiaannartoq siggartalerput. Iranimmi qaartartut ungasianiit igeriuttakkat raketsillu katillugit 300 sinnerlugit Israelimut unnuakkut igeriuppai. Jerusalemimi Jerikomilu silaannakkut saassunneqarnermi illersuutit qaarpallattarnerat tusarsaavoq. Israelimiullu Iranip qaartartui nakkartinniarlugit imminnut illersorput. Qaartartut raketsillu Iranimit Israelimut igeriunneqartut 99 procentii nakkartissimallugit Israelip illersornissaqarfiata nalunaarutigaa. Australiami illoqarfissuup Sydneyp avataani oqaluffimmi savilersortoqarmat inuit sisamat kapineqarput. Ikilerneqartunut ilaalluni palasi. Savilersortutut pasineqartoq 15-inik ukiulik tigusarineqarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Oqaluffimmi ullumi savilersorneq illoqarfissuarmi Sydneymi pisiniarfeqarfissuarmi savilersortoqarneraniit ullualuinnaat qaangiuttullu pivoq. Pisiniarfissuarmi savilersortoqarnerani inuit arfinillit toqutaapput. Oqaluffimmi savilersortoqarnerani ikiligaasut inuunerminnik ulorianartorsiunngitsut politiit nalunaarutigaat. Oqaluffimmi naalagiarneq toqqaannartumik TV-kkut aallakaatinneqarpoq. Savilersortoqarneralu tassani takuneqarsinnaasimalluni. Nunanit allanit nutaarsiassat allarluinnarmik naggasissavagut. Ukuami nerisassatut ilusilerlugit ujaqqat qiperukkat Kinami nunap immikkoortuani Hainanimi saqqummersitsinermi saqqummersinneqartut alutornarluinnartut takusaqarfigissagatsigit. Saqqummersinneqartut qiviaannarlugit ujaraanerat takuneqarsinnaanngilaq. Qiperukkat ilumoortuunnginnerisa takuneqarsinnaannginnerinut ujaqqat qiperuinermi atorneqartut qalipaatigilluinnarnerannik aamma peqquteqarpoq. Ujaqqallu qalipaatigilluinnartut atorneqartut Zhoushaninnik taaneqartarput. Saqqummersinneqartut Amerikamiut dollariinik 135.385-inik, tassa danskit koruuninngorlugit 950.000 koruuningajannik naleqartut AP-p ilanngullugu allaaseraa. Maniitsumi Aerojackpotersimaguit ilinnut nutaarsiassatsialaasinnaasumik saqqummiussissaagut. Tassami tallimanngormat Aerojackpotimi eqqugassat pingajuat illoqarfimmi tassanerpiaq eqqorneqarpoq. Maniitsumilu Aerojackpot kuponimik pisisimasup 1.399.626 koruunit tallimanngormat eqqorpaa. Kuponilu aningaasarpassuarnit eqquissutaasoq Brugsenimi pisiarineqarsimasoq Maniitsumi Brugsenimit KNR-imut paasissutissiissutigineqarpoq. Danske Spillip oqarnera naapertorlugu Aerojackpotimi eqquiniaanermi eqqugassat annerpaasarput. Danmarkimilu 2022-mi aasakkut 750 millioner koruunit eqqorneqarnikuupput. Arnat angutillu inersimasut assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniukkamik GSS Nuummeersut 14-issaannik nunatsinni pissartanngorput. Siornalu maani Inussivimmi. Ataasinngornermiit ullut unammiffiusut arfinillit arnat angutillu inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniupput. Ippassarlu sapaammi inissinniullutik. Bronzenaniunnermi arnani Qaqortumeersut Kissaviarsuk 1933, Ilulissaneersullu Nagdlunguaq 1948 unammipput. Unamminerlu naammassimmat K33 23-raarluni N48 18-eraartut ajugaaffigaat. Angutinilu bronzenaniunnermi timersoqatigiiffik Nuuk Sisimiuneersullu Siumut Amerlukunuk unammipput. Unamminerlu naammassinerani Nuuk 31-raarput SAK 24-raartut. Arnat pissartanngorniunneranni timersoqatigiiffiit Nuummeersut naapipput, tassa Nuuk aamma GSS. Unamminerlu naammassimmat GSS 26-nik isertitaqarput, Nuuk 21-raartut. Angutini GSS aamma Nagdlunguaq 1948 pissartanngorniutigipput, unamminerullu naammassinerani GSS 36-nik isertitaqartoq N48 18-eraarput. Unammersuarnerullu naammassinerani pisarneq malillugu ukiup iligiivinik toqqaasoqarpoq. Aammalu immikkut maluginiakkat nersorniarneqarlutik. Angutit arnallu inersimasut nunatsinni pissartanngorniunnerat naammassisoq Nivissat inuusuttuaqqat 18-it inorlugit ukiullit aasaru aggustimi Kinami nunarsuarmi pissartanngorniutilerunik eqimattami unammisassaat makinneqaqqammerput. Arnat inuusuttut U18-it nunat 32 peqataaffigisaanni Kinami aggustip 14-ianiit assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniutilerpata nunatta erfalasua takussaassaaq. Tassami Puerto Ricomi angunniunnermi angutereerlutik aasamut nunarsuarmi pissartanngorniuteqataasussaapput. Nunanut allanut sungiusaasup Victoria Budik Svendsenip eqimattani unamminermi nunat Kina, Taipei, Danmarkilu unamminissaat sakkortussasut naatsorsuutigaa. Jeg synes, vi har fået en hård lodtrækning, ja, men samtidig også meget spændende. Makitsinermi inissinnerput sakkortusinnaavoq. Aap, kisianni aamma pissanganaqaaq. Misigisaq angissaqaaq Kinap nammineq angerlarsimaffiani unamminermi siullermi unammissavarput. Aamma Danmarkip naapinnissaa sakkortusaqaaq. Nunarsuarmili pitsaanerit ilaanniittut unamminissaannut qilanaarpugut. I verden, så det glæder vi os til. Nivissat U18-it assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniukkunik gruppe E-mi Kina, Taipei, Danmarkilu unammissavaat. Unammineq siulleq tassa Kinamut unamminissaat aggustip 14-iani pissaaq. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Silassartoqareerpat Malik Kleistip aallakaatitassiaa nammineeqisa immikkoortut arfernat isiginnaarsinnaassavat. Aqagu pisarneq malillugu Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.